mă sĭt. Tơdah ƀing ƀing ta pơdjai ƀing ta sĭt či mơ̆n. Hiư̆m pă ta ƀu mĭn anŭn. Ta djai ƀing ta. Ta ƀu hmâo tơlơi hơget hăng ñu. Ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu. Ñu rai tŭ pơ Pleiku ta. Ñu mă ta. Pơdjai kơ ta nao sang tŭ, sang mơnă. Tơdah ƀing kơ ta, sang mơnă, sang tŭ. Yua ta pơdjai kơ ñu. Yơh. Ta ƀu mĭn abih bang ƀing ta. Anŭn hơget ta hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Ta ƀu hmâo ôh tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Tơdah ta hmâo hơtăn. Ta ngă lĕ ta hmâo tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Anai ta ƀu hmâo ôh tơlơi soh mơ̆ng Yuan. Ta kăn tơdah ană ñu pơ Hà Nội ôh. Ta kăn tơdah pơdjai ană mơnuih ñu pơ Hà Nội ôh. Ñu rai pơ ñu, ñu pơdjai kơ ƀing ta. Ñu rai pơ ñu. Hiư̆m pă ñu ngă ƀing ta, mă lŏn ta pô pơdjai ta pô. Mă lŏn ta pô mơ̆n. Krư̆ ta pô mơ̆n. Anŭn ñu yang lĕ Yuan klin, yang sat, Yuan sat, ană ƀôn sang. Tơdah ƀing ta thâo hluh mă bruă tơlơi anai. Ngă hiư̆m pă ñu ngă ta khŏm kuai kamra. Khŏm pơdah đĭ. Anŭn, čih čang ƀing ta. Ta ƀu mĭn lăng, abih bang. Ană čô ană čĕ ta hmâo mơ̆n, tơlơi pơdjai kơ jing ñu. Ƀu hmâo tơlơi pơdjai kơ jing ñu. Tơdah lŏn ta, ta mă lŏn ñu, mơ̆ng Hà Nội dih, lŏn ta pô. Ƀing ta pô hmâo mơ̆n, hiư̆m pă ñu ngă kơ ƀing ta. Ñu mă krư̆ ta pơdjai kơ ƀing ta. Ui, tơlơi hua ta, ui, tơlơi dro ta. Tơlơi dro kơ ta mă bruă ngă hua kơ ƀing ta. Ta hmâo lŏn, ta dưi hơdip, ta ƀu hmâo lŏn, ƀu dưi hơdip ôh. Yua hơget ta hơdip đưm lŏn dih lĕ, ơi amĭ ama ơi yă ta đưm lŏn dih. Hmâo lŏn ta čem, đe sang ta pô. Čuh dai, pla tông hăng ta. Anŭn jing tơlơi hơdip tơ mơnuih ta. Jing hmâo lŏn, jing tơlơi hơdip. Mơ̆ng ta dơ̆l lĕ pô ta arăng tơlơi hơdip ta mơ̆n. Kiăng lĕ ta đaŏ lĕ tơlơi hơdip mơ̆n. Đaŏ lĕ ta djai čuh sai lĕ anŭn. Sai lĕ kơ ñu anŭn, čuh kĕ ƀơ̆ng sĕ, bui ƀơ̆ng anŭn. Mơnuih ta lĕ, hơdip mơ̆ng lŏn sa lĕ, ƀiă lĕ. Hơdip, hiư̆m pă hơdip ƀơ̆ng hŏt. Lŏn ta thâo juă. Hơdip ƀơ̆ng hŏt, hiư̆m ta thâo juă. Anŭn yơh. Ta thâo pơmĭn lĕ, tlông anai lĕ. Hiư̆m pă lĕ Yuan klin ñu rai mơ̆ng Hà Nội ñu pơdih. Hiư̆m pă ñu mă abih bang lŏn ta. Anŭn yơh, čai tu, čai tu, dêh, dêh, kơ lŏn ta dơ̆l kơ ta hai ƀu hmâo lĕ. Kơ anŭn lĕ mă. Lŏn ta dơ̆l ta pô, anŭn ƀu hmâo lĕ kơ anŭn anŭn. Ču ta ƀu ngă tui bruă tơlơi anai. Jing lĕ lŏn ta dơ̆l ta pô kơ anŭn. Ƀu hmâo lĕ. Kơ anŭn lĕ. Ta anai ta hmâo tuh, ta ană, ta čĕ, ta gơ̆ gơ̆ dêh. Ƀu hmâo lĕ lŏn ta dơ̆l ta pô ră. Abih lĕ lŏn. Anŭn yơh, ơi khua mơčăm ñu dŏ grăp đĭ anai. Tơdah Yuan ngă kơ ta, ta ƀu ngă kơ Yuan, Yuan ngă kơ ta mơ̆n. Anŭn, ơi khua mơčăm lĕ. Hiư̆m pă lĕ Yuan lĕ, ta ƀu kơdơ̆ng lĕ ñu, ñu kơdơ̆ng lĕ ta, hiư̆m pă lĕ, ta ngă lĕ, ta khŏm kơdơ̆ng lĕ ñu lĕ. Ta hmâo nao tŏ ôh, lŏn ñu pô Hà Nội dih, ta hmâo sua ôh, lŏn ñu pô Hà Nội dih, ñu rai pơ ta, ta khŏm kuai kamra lĕ, khŏm pơdah lĕ quốc tế ki ƀă. Anŭn yơh, ta ƀu ngă ôh, ñu ngă kơ ta mơ̆n, kơ anŭn lĕ mă. Ñu kiăng kơ ta hmâo mơ̆n ghép tội ta ñu lĕ đất không phải đất của người dân, đây là đất nhà nước, ñu lĕ. Nhà nước bảo vệ, ñu lĕ. Kơ lăng mă, bruă anai. Kơ lăng mă mơ̆ng anai nao pơ anăp kơ ƀuh lĕ. Anŭn yơh. Ta, Yuan lĕ ta kơdơ̆ng, ta khŏm kơdơ̆ng lĕ. Tơdah ñu. Ta ƀu kơdơ̆ng lĕ. Ñu dŏ lĕ ta mơ̆n. Ñu ngă hloh, hloh ta mơ̆n. Ñu ngă čang ta hlăp. Ñu tơkăn lĕ, lŏn ta. Ñu tơkăn lĕ, bruă ta. Anŭn ƀă ñu ngă hiư̆m pă ñu lăng lŏn ta ñu mă abih. Lŏn ană plei pla tơdơ̆m tơlơi gơget ñu mă abih. Anŭn mơ̆ lĕ, ră ruai ƀing ta. Tơdah ta thâo pơmĭn lĕ, ta thâo pơmĭn. Tơlơi anai tơlơi kâo ră anai đôč, tơlơi pơdah đôč. Kơ lĕ ta tui hloi ră tơlơi kâo hiăp anai djơ̆, tơlơi hiam lĕ. Yơh, ƀu djơ̆ ôh tơlơi hiăp anai, jing tui hloi pô. Bruă anai lĕ tui hloi pran jua. Yua hơget? Ta pơmĭn lĕ, lŏn ta, tơlơi dro ta, sĭt biă mă, lŏn ta, tơlơi dro ta. Ƀu djơ̆ lŏn Yuan ôh. Yuan rai pơ anai ta ƀuh tah ñu, ta ƀang yơh. Ta ƀuh kơ anŭn, ta ƀang ană anai, ană čô ñu ƀuh Hà Nội ôh. Ñu rai ta ƀang ană anai ta, ană čô, ană krư̆, ană ƀang, ană pơdjai. Anŭn ta dưi pơdah dih mơ̆n. Hiư̆m pă ñu ngă kơ ta, ta ngă kơ ñu lĕ. Ñu ƀu ngă kơ ta, ta ngă kơ ñu. Anŭn. Ñu ngă kơ ta, ta ngă lĕ. Ta ƀu ngă ñu, ñu ngă ta mơ̆n. Anŭn. Anŭn ta ƀu kuai kamra, pơdah đĭ, ƀu quốc tế dih. Brơi pơ kâo, ƀu kâo pơgin. Brơi pơ kâo jing kâo, brơi pơ khua ta mơčăm, dŏ pơ quốc tế dih. Anŭn, ñu đĭ nao pơ quốc tế dih, pơdah ñu brơi quốc tế. Quốc tế kơ ñu Nguyễn Phúc, Nguyễn Phú Trọng. Đĭ nao pơ quốc tế kơ ñu pơdah, ñu pơdah lĕ. Anŭn yơh abih bang ƀing ta. Samơ̆ gih kuai. Gih anăm ƀuh ôh, ƀô̆ gih anai gih kuai anŭn. Anăm ƀuh ƀô̆ gih ôh. Jing gih kuai lĕ, gih kuai nao pơ anăp dih. Kuai nao pơ ñu dih, anăm ƀuh ƀô̆ ôh. Kuai pơ ñu jing anŭn lĕ, jing lĕ anăm ƀuh ƀô̆ gih ôh. Gih kuai ñu kơ ƀô̆ čuôn yơh. Gih anăm kuai ôh ƀô̆ gih. Anŭn anŭn, gih prah pơ kâo, gih ƀu kâo pơgin anŭn. Kuai anŭn mah mơ̆n, gih ƀu kâo hmâo mơ̆n kuai. Kuai anŭn. O, I anŭn. Hmâo mơ̆n kâo đăt lu. Jing anŭn, O, I mơ̆n gih ĕp, gih ƀu kâo đăt. Brơi gih. Kơ ƀang kâo, kâo anai kâo chấp nhận. Kâo, gih brơi anai kâo prah đĭ, khua ta. Prah, prah đĭ hlâo kâo glông đah. Anŭn yơh kâo dŏ anai lah, kâo bơni ta, bơni abih bang ñu ta, tơlơi kâo ră ya, pơ anai, tơlơi kâo kơƀah mơ̆n. Tơlơi ră anai. Anŭn yơh.